Былыыр-былыр курун тыаҕа олорбута эбитэ үһү куобахчаан, кыһыл тылынан оонньоон, этэн-тыынан дьэргэстэнэн дьэ куобах да куобах, кэлин истин сэргэҕилээн, мин саамай күүстээхпин, сып-сытыы тиистэрдээхпин, муора миэхэ тобукпунан, халлаан миэхэ хабарҕабынан, кимтэн да куттаммаппын, бастакы куоба көбүөхтүүрүн аанньа күөх киһиргэс, иккис куоба хайҕанабын диэн хараайаҕын, куобахтар турааххын сөсүүрбүттэр, тураах, тураах, куобахчааммыт эмиэ тылынан кынаттанан эрэр, дьэ мин кинини кэһэтиэм, сэттэтин ылыам. Куобахчааммыт аччыктаан, аһыы сиргэ сүүрэн киирбитэ тураах кэтэһэн олорор эбит. Нохоо, тоҕо киһиргиигиний, эйиэхэ да, стенаҕа да син биир уутааҕар чуумпутук, оттооҕор намыһахтык сырыт киирбин буолбат да? Өйдөөтүн дуо? Кыһыл тылгынан кыырбат буол, өйдөөтүм, өйдөөтүм, аны хаһан да киһиргиэм суоҕа, убайыам, көрдөһөбүн, ааттаһабын. Арай биирдэ тураах хаар устун күүлэйдээри титтэн сиргэ түспүт, өлүү түбэлтэлээх, сор болдьохтоох, хантан да кэлбиттэрэ биллибэт ыттар баар буола түспүттэр. Турааҕы тутан ылбыттар: «Даах, даах, дарараах, көмөлөһүн, күн буолун, ый буолун!» Куобах өнүстэн сүүрэн тахсыбыт ыттар куобаҕы көрөн иҥсэлэрэ бэйэлэринээҕэр улахан турааҕы бараҕан баран куобаҕы кэрэппиттэр. Куоба кус быһый, ат бөҕө кинилэргэ туттаран да бэрт куотан хаалбыт. Даах, даах, дарараах, биһи куобахчааммыт тылын тыалга барахпаат, доҕорун алдьархайга хаалларбаат, хорсун-хоодуот эбээт.